Toni baila. Bimol chanai kumui. Oi, Beton bai, Bimol chanai. Takhukni mung tamo wngkha? Sananta Tripura. O, twnwi nok tamo karon obo khe lama bachalaimani? Lama go chini dirgo tak 25 bosor CPM chai thangkha, aro hinkhe tak bortomano BJP 3 bosor, 3.5 bosor kai thangkha. Tabuk kunu chini lam naijakya, BJP tabuk MDC sajak Sanjay Das, agi tongo BJP ni ingo MLA Diba Chandra Rangkhol, kunu phai bo naiphiya tabuk, taksak bo kunu lam ni chini ingo nainiya tabuk chwng aswk 100 bosor totwi chwngni lama no khai hamwi tongo, tabuk kunu chini lamni bai poristiti lajakya, chwng oboni bagwi chwng tabuk lamni bagwi chwng naio. Bo block ni bisingo? Mono RD block. Taksuk jora je katal MLA chajakmani bisingo, o katal MDC chajakmani bisingo phairok de MDC bo naiphaiya, agini ingo Diba Chandra Rangkhol ingo MLA bo naiphaiya. Sontak bo, haboi bo naiphaiya tabuk.